ugoicha wechi serikali chechi county ngamona manganari ama ya twenyorere tentwe kuna aba Kenya nabo asinge chuchi county bono chiagerera magenderero achiri hamwe mono ase abana inchi une tarenge abo kare chi county bono chiagerere abantu banyorere chipara chimbia abo kare ryo buya asinya gitari cyabo nabo igo ibintu binde biya ebinge ayonsi abereka gukora kazi cy'uward ange chance imene isiko ya Kisii county asabantu banyorere bagari abene kwagenderera wetero buya no bakonyi w'iserikali cy'iki county kuri ndayo kwagenderera ora uchitago yaro yatigere magega mono asange keraringana lya magenderera ekero abandi asiti ward chinde imene isiko ya Kisii bagenderere kwenyorera chipara chimbye tuye abantu b'ekitago bora buto agenderere go cyane kana chipara chimbe mono kitari guhindeka ekero abantu bande asiti ward chinde bakwanyorera abo korero buya asiti nyegitari Intuto agenderere go cyane kana kinyagitari kitabwati amaryogo abo korero imyaka 10 nyuma yo wocha w'iserikali cy'iki county boigo abantu bande kabagenderere takanyora amache asimichi n'ikinyumba cyabo intunigo ekobetereri abantu bayito batare asatambe banyora amache ribore nebe inki yakogera yonsi ninki yakogera intu twatikaire magega cy'ubundi kinde kigenderera tagotenenka imyaka 10 nyuma yo wocha w'iki county asokorora kwane kwandengara tukaba okorora kwago naye nasinge njokaro kende tutakorete abachori uya chintunda ibere chaite ejwe wenera tabono takora abachori uya chimkeche ayo kyagarire na kirasimore abantu bantu b'ekitago borabu ko barentera umurai honorable advocate Samuel Nyabutonyi Chai oyore neira yo koreta ubonchore ryo bonene ase wodi aso manyimbwate oro ya advocate Nyachai tako baretera chire cy'uburimo kitajyana yaya nimba tebe makego ati yari amanyete turanyara wikera unabona nabo atobare munga okwagacha chipara chingia obukarero buya asinya gitari cheto wikera machi aso bwange na kubeka chitaya asichiro cheto namanganara nyarekana ekyagara twarunde gakonyarekana asichi word chinde imena isiko ya Kisii ase oborai warengo tayayoka bono oro kiringa nare ne kene nganabo tokoro ise chitago borabu ebengi yagwetani una tokagereta bono asayo nigo kubasaba mwesi abantu b'ikitago borabu abake ase abanane teso kitwensi asobo amo kweriki asobongi asowa kachikura cyomwaka wa 2022 ile tochore umurayo oragero ubwasuwe cy'serikali cy'iki county oichibora b'ikitago ninganete ko bamanyenga neya obu buyibo murayo muyekereke no buyibo abantu konsi b'ikitago borabu asayo tutokora obochori obobe ekereke naende chinga kiechi wa tokora obochori murayo muya aso kubeke kura yao ase honorable advocate Samuel Nyachai na katora akorebo tagatonyegenenga ayigana ayande onsi twaganiri naranyarekane asante sana aso bontegera